Nan dam cio hna maw? 2026 July ni sarih thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawr ka si. Malaysia ram ah Chinmi 50 hrawng tel in Myanmar rammi tam ngai an tlaih ṭhan hna. Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi Cheras Maluri zan market ah zankhat chungah Chinmi 50 hrawng tel in Myanmar rammi tam ngai an tlaihkhih hna kong mi bawmchantu pa pakhat nih a chim. Cheras Maluri zan market ah July ninga zan suimilam 6 hrawng ah Immigration Department le Bandaraya Municipality fonh hna nih chekhlatnak an tuah i ramdangmi 200 an tlaih hna tiah theih a si. Tlaihkhihnak hi Kuala Lumpur Immigration Department Director Hamshah Injau nih a kalpimi a si i ramdangmi 47 le tualchungmi 93 tel in minung 500 chekhlatnak an tuah hna. Cu chungah phungning loin a lutmi ramdangmi pa 125 le nu 75 tiin an dihlak fonh minung 200 an tlaih hna tiah an chim. Tlaihkhih a tongmi Myanmar rammi hna lakah Chinmi 50 hrawng an i tel. Cu chungah permit refugee card a ngeimi cu an chuah ṭhan hna. Tlaih a tongmi hna cu Bangladesh, Myanmar, Indonesia, Nepal, Vietnam, Taluk le India rammi hna an si tiah Kuala Lumpur Immigration Department Director Hamshah Injau nih a chim. AA nih Rakhine Ayeyarwady ramri um SSPC ralkap sakhan pahnih an lak chap. Ayeyarwady ramṭhen Yeji peng le Rakhine ramkulh ramri um SSPC ralkap pawl caah a biapi ngaimi Aupo sakhan pahnih cu luhhnawh in an kah i tlamtling tein an lak khawh hna kong Rakhine ralkap ULA AA nih an thanh. Yeji peng i a ummi point 227 sakhanpi in nitlaklei 1.1 km hrawng aa hlatnak hmun i SSPC ralkap nih umhmun an khuarnak outpost sakhan cu July nihnih ah tlamtling tein kan lak khawh i point 227 sakhanpi in kilometer pakhat hrawng aa hlatnak hmun i SSPC ralkap nih umhmun an khuarnak a pahnihnak outpost sakhan zong July nithum ah khan tlamtling tein kan lak khawh. Sakhan pahnih lak kahdohnak ahcun SSPC ralkap thihmi ruak cheukhat le hriamnam tam ngai zong kan lak chih khawh i a tangmi SSPC ralkap pawl cu an hliamhma he point 227 sakhanpi ah an zaam hna. Cu pinah Division 66 tang i a ummi Khamaya 108 Battalion in SSPC ralkap pawl zong pehzulh in kan kah cuahmah hna lio a si tiah Rakhine ralkap ULA AA nih an thanhmi ahcun an langhter. A luancia June thla thawk ah khan Rakhine Ayeyarwady ramri lei ah SSPC ralkap nih thazaang an chap i rallam an sial caah ULA AA nih an kah hna i June ni 17 ah point 288 sakhanpi, June ni 19 ah point 188 sakhanpi, June ni 21 ah point 148 sakhanpi tiin SSPC ralkap sakhan pawl pakhat hnu pakhat in ULA AA nih an lak khawh pinah SSPC ralkap thimi ruak cheukhat le hriamnam tam ngai zong an lak chih khawh tiah ULA AA nih an thanhmi in theih si. Nawthoci peng ah SSPC ralkap nih bomb an thlak i tualchung mi pali an thi. Mandalay ramṭhen Nawthoci peng Opongto khua ah SSPC ralkap nih nikhat chung lawngah cunglei in voithum tiang bomb an thlak i tualchung mi pali an nunnak a liam kong Mandalay ramṭhen thawngzamhnak nih July ninga ah an thanh. Nathoci peng Opongto khua ah kaphnih kar kahdohnak a um lo nain SSPC ralkap nih July nihnih ni nikhat chung lawngah vanlawng in voithum tiang bomb an thlak ruangah. sualnak ngei lo tualchungmi pali an nunnak a liam i minung pahnih nih hliamhma fak ngai in an tuar caah sizung ah an thlopbul hna lio a si tiah Mandalay ramṭhen thawngzamhnak nih an thanhmi ahcun an langhter. Cu bantuk ṭhiam in a luancia May ni 24 zongah khan Minchiang khuapi i a ummi Khamaya 15 Battalion in SSPC ralkap pawl nih Nuathoci peng Tasaw khua ah hriamngan an kah i Tasaw khua i a ummi Circle sizung an rawk tiah theih si. Pau peng ah PDF chungtel tel in tualchung mi 11 an thah hna. Magway ramṭhen Pau peng Kofosu khua ah PDF chungtel tel in tualchung mi 11 SSPC ralkap nih an thah hna kong Magway ramṭhen Pakapha nih July ninga ah an thanh. Kokosu khua ah tualchung hriamtlai phu nih an lak hnu in SSPC ralkap nih tualchung mi le PDF pawl thahnawnnak le tlaihkhihnak an tuah tiah an chim. Magway ramṭhen Pakapha nih an langhter ning ahcun SSPC ralkap nih Kokosu khuapawng ah tualchung mi 33 tel in PDF pahnih le a dang fehternak tuah khawh rih lomi pahnih an tlaih hna i cu chungah minung pakua an thah hna tiah an langhter. Thah a tongmi pahnih hna cu SSPC ralkap nih a nung in an khangh hnanak tette hmuh a si i a dang paruk cu SSPC ralkap kuttang Pyithusit nih an hrem hna hnu ah an chuah ṭhan hna tiah theih a si. Cu pinah Pauk peng Pakapha chungtel pahnih zong SSPC ralkap kuttang Pyusawṭhi nih an tlaih hna hnu ah an thah hna. Hipia khua palik sakhan le Pyusawṭhi khua a simi Kokosu khua cu a luancia June li ah tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an rak lak. Cu sakhan lak kahdohnak caan chungah kan sinah aa fonhmi SSPC ralkap kuttang palik paruk tel in tlaihkhihmi cheukhat hna cu ṭha tein kan zohkhenh hna tiah Magway ramṭhen PDF nih an thanh. Natalin peng ah thlichia nih umnak inn 60 leng a hrawh i minung pahnih hliamhma an tuar. Baku ramṭhen Natalin peng Kantaya khua ah July ninga zan suimilam pakua le cheu hrawng ah thlichia fak ngai in a hrang i umnak inn 60 leng a hrawh pinah tualchungmi pahnih nih hliamhma an tuar kong theih a si. Ruahlopi in ruahsur le thlihran ning a fah tuk ruangah inncung zong a hawh dih. Cheukhat umnak inn cu an pur. Khuami dihlak dengmang thinphang in hmunhimnak ah an zaam tiah Kantaya tualchungmi pakhat nih a chim. Umnak inn a rawkmi chungkhar hna cu umnak ngei loin an um i minung pahnih nih hliamhma an tuar. Khuami hna cu pakhat le pakhat i bawm in a rawkmi umnak inn pawl an remh ṭhan tiah khuami dang pakhat nih a chim. Kum nga leng chungah SSPC kut in sualnak ngei lo ngakchia thongkhat leng an thi. State Security and Peace Commission SSPC ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak. A liamcia 2021 kum February nikhat in 2026 kum June thla dongh tiangah SSPC ralkap le an kuttang hriamtlai phu pawl ruangah sualnak ngei lo ngakchia 1083 leng an thih kong ramkhel ruang thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih July nikhat ah an thanh. A thimi hna lakah thlahnihmi bawhte tel in kum 13 tang ngakchia 632 an i tel. Cu pinah fehternak tuah rih lomi ngakchia 400 hrawng an um rih. Myanmar ram chungah ngakchia vialte nih a hrampi an covo an sung i an hmailei ruahchannak a um ti lo kong ramkip nih theih dih ding in atu bantuk in cathanh kan chuah hi a si tiah AAPP lutlai U Aung Myo Chaw nih a chim. SSPC ralkap nih kum nga leng chungah ngakchia 639 an tlaih hna. Cheukhat ralphaw ah an tlaih hna i chungkhar nih pehtlaihnak an tuah kho ti hna lo. Myanmar ram ah ngakchia himnak ding hmun a um lo. Sianginn i an chiah hna zongah cunglei in bom an thlak peng i kum nga leng chungah fimcawnnak sianginn 500 dengmang an hrawh cang tiah AAPP nih an thanhmi ah an langhter. Kalaymyo ah cycle a firtu SSPC ralkap pathum an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Kale khuapi chungah cycle fir a hmangmi SSPC ralkap kuttang battalion in ralkap pathum hna cu sangchung vengtu phu nih an tlaih hna kong tualchungmi nih an chim. A luancia July ni thum zan suimilam 8 hrawng ah SSPC ralkap chungtel pathum hna cu Kalaymyo khuapi Ta-U Tida sang chung i cycle an fir lio ah an tlaih hna tiah theih a si. Ta-U Tida sang chungah hin atu le tu in cycle a tlau tawn ruangah sangchung mino nih palik hna he i bawm in a luancia July ni hnih thawk in zan suimilam 9 tiang humhimnak an tuah i atu bantuk in an tlaih hna hi a si tiah an langhter. SSPC ralkap kuttang pathum nih KTV kal ding in kan rak chuak tiah an chim nain thil cannak hmun hi KTV umnak hmun a si lo ruangah chekhlatnak an tuah hna i an tlaih hna tiah theih a si. Thanabin peng ah kum nga ngakchia nute a tlaihhrem hnu ah a thattu Ye Min Pai an tlaih. Yangon ramṭhen Thandabin peng Tangchang khua ah mah tawda saing kum nga mi ngakchia nute a hnaton phoipiak in a tlaihhrem hnu ah a thattu Ye Wang Pai kum 33 cu Pagu ramṭhen Natalin khuapi ah an tlaih khawh kong ṭuanvo ngeitu palik nih an chim. A luancia July ni thum zinglei ah mah tawdai saing cu sianginn kai ding in aa timh hnu ah ruahlopi in a tlau i zan suimilam 12:20 hrawng ah Thandabin peng Tauchang khua Ukan lamkam ummi hnawmbawm chungah a ruak in an hmuh tiah theih a si. Cu hnu ah ngakchia nute a ruak cu Thaingtaya mipi sizung ah chekhlatnak an tuah i tlaihhremnak hma an hmuh pinah a taksa vialte a duk dih. Aa tolh liomi tumbul dawhpiaknak hliamhma zong an hmuh tiah an chim. Cu hnu ah ṭuanvo ngeitu palik nih hlathlainak an tuah colh i thilsual tuahtu pa Ye Wun Paing cu Pagu ramṭhen Natalin khuapi ah an tlaih. Amah zong nih ngakchia nute cu a tlaihhrem hnu ah a thah kong a phuan i Thandabin peng palik sakhan ah an kuat. Thilsual tuahtu pa hi Ayeyarwady ramṭhen Pantanmo peng Thanuai Khaphu khuami a si tiah an langhter. Malaysia ah Myanmar rammi paruk tlaih an tong ṭhan. Kedah zongah Myanmar rammi 10 tel in ramdangmi 20 leng thongthlak ding le fungtuk ding in biakhiahnak an tuahpiak hna. Malaysia Johor ramkulh i a ummi sizung pahnih cu Malaysia nawlngeitu pawl nih chekhlatnak an tuah i Myanmar rammi paruk tal in phungning loin a lutmi ramdangmi 80 an tlaih hna kong Malaysia Immigration zung nih July nili ah an thanh. July ni thum zinglei suimilam 9 hrawng ah Johor ramkulh Johor Bahru khuapi i a ummi changreu sernak sehzung le suimilam sernak sehzung cu Johor ramkulh nawlngeitu pawl nih luhhnawh in chekhlatnak an tuah i Myanmar rammi paruk, Bangladesh rammi 16, Indonesia rammi 22, Pakistan rammi panga le adang ramdangmi 31 tiin an dihlak fonh minung 80 an tlaih hna pinah phungning loin a lutmi ramdangmi hna rianṭuan khawhnak nawl a petu Malaysia rammi pakhat zong an tlaih chih. Cu hnu ah an dihlak in dantatnak pek hna dingah Setia Tropica Immigration thonginn ah an kuat hna tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in a luancia July nikhat zong ah Kedah ramkulh Sik pengkomh nawlngeitu pawl nih Myanmar rammi tal in hngalhpinak catlap a langhter kho lomi ramdangmi 21 cu taza an cuai hna tiah theih a si. Tazacuai a tongmi ramdangmi 21 cu Myanmar rammi 10, Indonesia rammi pakua le Pakistan rammi pahnih hna an si i tu chungah visa a dih cang nain pehzulh in Malaysia ah a ummi minung 10 cu thla thum in thla riat tiang thongthlak an si lai tiah bia an khiahpiak hna. Cun a tangmi minung 11 cu fung in voikhat cio tuk ding le thlariat chung thongthlak ding in bia an khiahpiak hna tiah Malaysia Immigration nih an thanhmi ahcun an langhter. India ram ah kum 13 ngakchia nute pakhat nili chungah pa minung 12 hrawng nih a bu in an tlaihhrem. India ram Rajasthan Sri Ganganagar khuapi ah kum 13 mi siangngakchia nute pakhat cu pa minung 12 hrawng nih nili chung a bu in an tlaihhrem kong India thawngzamhnak nih an langhter. Thil sining cu a luancia June ni 18 ah kum 13 ngakchia nute cu a hawinu he i hmu ding in Sri Vijayanagar ah a kal i zan suimilam pahra le cheu ah Sri Ganganagar khuapi ah a rak kir ṭhan i Rambabu tiah kawh-aumi kethum ngei rickshaw cu an umnak inn tiang i thlahter dingin a hlan tiah an chim. Asinain rickshaw khaltu Rambabu timi pa nih ngakchia nute cu an inn ah kalpi loin hotel zuan-inn ah a kalpi. Cu hnu ah hotel dangdang ah a kalpi ṭhan i voi tam ngai an tlaihhrem. Atu bantuk in an tlaihhrem lio ah hin ngakchia nute cu zu an dinter tiah ṭuanvo ngeitu palik nih an chim. Ngakchia nute inn a kir ti ṭhan ti lo ruangah chungkhar hna nih mitlau thawngthanhnak an tuah i palik nih nili chung an kawl hnu July nihnih ah hotel zuan inn chungah ngakchia nute cu an chanchuah khawh. Ṭuanvo ngeitu palik nih thil sining a tuahtu minung 10 an tlaih cang hna i a dang zong pehzulh in an kawl hna tiah theih a si. Tlaihkhihmi chungah hotel ngeitu Mayak Sai manager Hadep Nat le kethum ngei rickshaw khaltu Rambabu hna an i tel. Cu hna lakah minung panga hi tlaihhremnak ah an i tel. Thil a cannak hmun hotel pali ah CCTV DVR pawl chekhlatnak kan tuah dih i thilsual tuahtu hna i an phone chung zongah tehte cheukhat kan hmuh tiah palik officer pakhat nih a chim. Tutan thil a cangmi ruangah tualchung mi hna cu khuachung Congress Committee party chungtel hna he Tender Association building hmai ah i pum in ṭuanvo ngeitu palik le hotel ngeitu hna duhlonak an langhter. Cu duhlonak langhternak hmun ah local MP Rupinder Singh Kunnar hrimhrim zong aa tel ve i sualnak a tuahtu hna cungah a fak bikmi dantatnak pek ding in duhlonak an langhter tiah India media nih an chim. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai.